Khih kreh lem em dei. Passenger lem yoh. Da jan kut bnai katu yoh Super City tip da yoh leh mai. Ni da phone. Unknown number. Sibab leh yoh passenger de. Hello. Hello. Mahindra Finance phone phi ma? Oh. Wei leh mai. Leh em wan Super City phi. Oh, yong ni bnai de wa. Si gari yoh phi. Tu dep ni dem te dep yoh. Sa de ka wan su de. Khih kreh lem em de ko. Tæ, ti por lockdown leh em su phi ka tæ, sa le bnai rang sa itu tæ. Oh, yong ka lockdown tæ. Kamo em ri sain lang ka ti por da. Tæ ma katu tæ, li toh ri sain katu tæ, lai ba i ko sa. Ye mo lai kata. Oh, cheu ye klam chwa ye kani ko wa. Um toh lockdown sa, yong ka lockdown da. Ye klam sorkar nong. Cheu ma kani hap su him ba ni yong lockdown la sa. Da yong ni December na de, yoh pisa wan ap hi. Tæ hap su phi kawa katu yong lockdown, wa kani yong December le. Neibhah ha uni u bnai toh ka financial year. Tæ dang u buh jingkheiñ du miat na yoh ka company u suk. Wa biang jingkheiñ di dia chwa wa kut ni u snem. Ho, de yoh ka company suk than de wa miat de. Su chwa da phi tu nong tæ. Tæ mynda lait por da wan no. Ali menas khet na, kamon su na nga. Ka kamram yong me. Che tu ong phi financial year yong ka company de yow rap su phi e jingkheiñ company se. Ali ni bru skhet sang tho de roi klam. Toi phone na phi nga ka de em cha secretariat ha. Lai chem MLA. Tæ pait sne lem wan ka ha poh kani ka heh ka fine ma sa. Sam heh de. Sam biang nong kha khon chok phi. Ya meu kha ko, u heh ka sut me. Sam biang, sam biang, sam biang. Bro de u biang. To, to ma to. Yan yem ka tong su ba than. Ye tæ dam de, man yoh pisa de wan bai ka se. Tæ mo wan ka him phi da nga mo him phi da ka. Jingkyrpad ye ki paralok kiwa ju maya, na ka por ka por, kamwa yoo phi wa nga, kamwa yoo phi nga ju leh bha ya phi, ha wa nga like, subscribe, share ki video yong phi, yong ki channel phær phær. Tæ kyrpad o ya phi ki lok leh, wow like, share and subscribe phi ha ka Deijohi Production YouTube channel. Khublei chibun ya phi ki paralok paralok. Bye.